Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Lutfi Fuadi dengan MBI 14624001009. Di sini saya akan mendemonstrasikan hasil pengerjaan proyek kelompok saya, yaitu sistem pakar dengan tema kesehatan menggunakan dengan berbasis aturan. Oke. Di sini ada fakta gejala, ada demam, batuk, sakit kepala, nyeri otot, dan lemas. Oke, ini demam. Terus ada 3 aturan. Aturan pertama, jika demam, batuk, dan nyeri otot, maka penyakitnya yaitu influenza. Dan aturan yang kedua, jika demam, sakit kepala, dan lemas, maka penyakitnya yaitu demam berdarah. Terus dan kemudian yang aturan terakhir yaitu aturan ketiga, jika batuk atau demam, maka penyakitnya itu ISPA. Terus di sini CF atau akurasi di sini influenza dengan akurasi 0,8 atau sekitar 80%. Terus yang demam berdarah 0,85 atau 85%. Terus yang ISPA dengan akurasi 0,6 atau 60%. Terus ini diagnosa penyakit untuk mengeluarkan output dari hasil yang keluarkan nanti. Untuk riset ini untuk menghapus semua berkas histori dari yang sudah diinputkan nanti jika ada yang bermasalah. Oke, untuk kasus yang pertama. Di sini seorang pasien berusia 25 tahun datang dengan keluhan demam sejak 2 hari disertai batuk ringan dan nyeri otot yang membuat aktivitas sehari-hari terganggu. Riwayat medis sebelumnya baik dan pasien baru-baru ini berinteraksi dengan orang yang sakit. Pemeriksaan fisik menunjukkan suhu 38,5 derajat Celcius, denyut nadi 88 kali per menit, dan pernafasan 20 kali per menit. Bunyi nafas terdengar cukup normal. Jadi di sini ada gejala yaitu demam sejak 2 hari, terus disertai batuk kering dan ada nyeri otot yang membuat aktivitas sehari-hari terganggu. Oke. Sekarang kita akan mengimplementasikannya di SWI Prolog. Oke, demam, batuk dan nyeri otot. Demam, batuk dan nyeri otot ini. Oke. Di sini demam otot. Oke, kita menjalankan. Oke, di sini terdapat influenza yaitu hasilnya. Sesuai aturan yaitu aturan pertama, demam, batuk dan nyeri otot, maka outputnya adalah influenza. Oke. Terus sekarang ke kasus kedua. Kasus kedua, seorang remaja 19 tahun datang ke klinik dengan keluhan demam tinggi yang berlangsung selama 3 hari. Ia juga mengeluhkan sakit kepala hebat dan rasa lemas yang membuatnya sulit beraktivitas seperti biasa. Pasien tampak pucat dan terlihat kelelahan saat diperiksa. Oke, di sini ada demam tinggi. Ada gejala demam tinggi yang berlangsung selama 3 hari. Terus, seorang remaja juga mengeluhkan sakit kepala yang hebat. Terus dan rasa lemas yang membuatnya sulit beraktivitas seperti biasa. Oke. Jadi ada gejala yaitu demam, sakit kepala, dan lemas. Oke, sekarang kita akan mempromosikannya ke SwiProg lagi. Demam, sakit kepala, dan lemas. Oke. Oke, dan ini yaitu outputnya keluaran. Untuk penyakitnya yaitu terdeteksi demam berdarah dengan akurasi 0,85%. Dengan aturan yaitu aturan kedua ini. Jika demam, sakit kepala, dan lemas, maka penyakitnya yaitu demam berdarah sesuai aturan kedua. Oke, sekian dari saya. Mohon maaf jika ada yang salah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan saya Afrizal Gempar Ramadan dengan NBI 14624001115. Di sini saya akan mempresentasikan studi kasus 3 dan 4. Pertama, saya akan mempresentasikan kasus 3.
Gejalanya demam, batuk, nyeri otot, dan lemas. Seorang pasien berusia 28 tahun datang dengan keluhan demam sejak 2 hari, disertai batuk, nyeri otot, dan badan terasa pegal, serta lemas. Pasien merasa tidak nyaman saat beraktivitas. Pemeriksaan awal menunjukkan suhu 38,2 derajat Celcius dengan edan paru-paru dan paru dengan suara napas kasar ringan. Kita mulai saja. Nah, bisa dilihat bahwa hasil penyakitnya adalah influenza dari kasus 3. Kemudian kita lanjut pada kasus 4. Gejala demam. Seorang pasien berusia 27 tahun datang ke puskesmas dengan keluhan demam sejak 2 hari yang lalu. Pasien tidak mengeluhkan batuk, pilek, atau gejala pernapasan lain. Kondisi umum masih baik. Pemeriksaan fisik menunjukkan suhu 38 derajat, paru, dan suara napas normal. Ini saja. Nah, bisa dilihat dari studi kasus 4 bahwa hasil penyakit yang diderita adalah ISPA. Sekian dari saya. Apabila ada salah kata, saya mohon maaf. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nama saya Lutfi Muharam, NPI saya 146.152. Di sini saya akan menjelaskan tentang studi kasus yang selanjutnya yang telah teman saya jelaskan, yaitu studi kasus 5 dan 6. Yang pertama, studi kasus 5. Gejalanya yaitu demam, sakit kepala, lemas, dan batuk. Seorang pasien perempuan berusia 2 tahun datang ke puskesmas dengan keluhan demam tinggi sejak 3 hari, disertai sakit kepala, hebat, dan lemas. Pasien juga mengeluhkan batuk ringan namun tidak ada sesak napas. Pemeriksaan awal menunjukkan suhu tubuh 39 derajat Celcius. Tekanan darah 110/70 mmHg. Denyut nadi 100 kali per menit. Dan kondisi umum lemah. Tidak ada pendarahan spontan tetapi pasien tampak pucat. Langsung saja.
Nah, seperti yang kita lihat, yaitu penyakit dari studi kasus 5 adalah penyakit demam berdarah. Langsung saja ke selanjutnya, yaitu studi kasus 6. Gejalanya demam sakit kepala. Seorang pasien laki-laki berusia 25 tahun datang ke puskesmas dengan keluhan demam sejak 2 hari dan sakit kepala ringan. Pasien tidak mengeluhkan sesak napas, nyeri dada, atau batuk berat. Hanya sedikit pilek. Pemeriksaan fisik menunjukkan suhu 38 derajat Celcius. Paru dengan suara napas kasar ringan. Kondisi umum masih stabil. Langsung saja. Nah, dari hasil studi kasus ke-6, penyakit tersebut adalah penyakit ISPA. Mungkin sekian yang bisa saya jelaskan. Bila ada salah kata, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.